сирин олохтоохторо! Бүгүн төрөппүт алгыһынан биэриигэ республикаҕа соҕотох Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын туһунан кэпсэтиэхпит. Эһигини кытта мин ыытааччы Ольга Шепелева буолабын. Мүрүтээҕи уолаттар гимназиялара 1994 сыллаахха Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтигэр арыллыбыта. Гимназия политехническай хайысхалаах, ол эрэн гимназистар ити эрэ өттүнэн буолбакка наукаҕа, спорка, тылга, араас дойдуларга ыытыллар күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Билигин төрөппүт кэмитиэтин иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар уолаттар гимназияларын социальнай педагога Айыына Аркадьевна Стручкова эҕэрдэ тылын истиэххэ. Үтүө күнүнэн! Мин гимназияҕа 2016 сылтан социальнай педагогунан үлэлии сылдьабын. Бастатан туран оҕолору, төрөппүттэри, учууталлары бу таптыыр гимназиябыт юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Гимназияҕа Эйгэ диэн социально-психологическай служба биир сүрүннүүр салаа буолар. Бу туһунан кылгастык ахтан аастахха, 1994 сыллаахха Эйгэ служба тэриллэн, бастакы психологынан Охлопкова Рея Васильевна, социальнай педагогунан Копырина Глафира Семеновна үлэлэрин саҕалаабыттара. Глафира Семеновна аҕалар сүбэлэрин тэрийбит, республикаҕа аҕалар конференцияларын бастакынан ыыппыт социальнай педагог буолар. Кинилэр кэннилэриттэн социальнай педагог Павлова Лена Семеновна, психологтар Ушницкая Александра Егоровна, Данилова Сталина Гружаповна, Колесова Наталья Афанасьевна, Матвеева Галина Петровна баай уопуттарыгар олоҕуран, билиҥҥээҥҥи дылы эйгэ служба күүстээхтик үлэлиир-хамсыыр. Түгэнинэн туһанан бары коллегаларбар махталбын тиэрдэбин. Оҕо ситиһиилээх буоларгар аан маҥнай оруолу төрөппүт олохтуура чахчы. Онон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Уолан гимназия төрөппүттэрин кэмитиэтин председателэ Васильева Саргылана Федоровна уонна аҕа сүбэтин чилиэнэ Пестряков Иннокентий Константинович ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн Саргылана Федоровна Иннокентий Константинович, эһи оҕолоргут Уолан гимназияҕа үөрэнэллэрин билэбин. Дьэ, кинилэр хайдах туттарсан киирбиттэрин баһаалыста кылгастык кэпсиэххит дуо? Үтүө күнүнэн. Оттон бастаан гимназия киирэрбитигэр Саас экзамены ааспыппыт. Ол курдук биһиги уолбут бастаан первыйтан төрдүс кылааска дылы Мүрү первой школатыгар үөрэммитэ. Онтон бу төрдүс кылааһы бүтэрэн баран бэһис кылааска киириитигэр гимназияҕа олимпиада буолбута. Онно кини кыайыылаах буолбута. Онтон сайынын лааҕырга сылдьыбыта. Бу гимназияҕа ыытыллыбыт лааҕырга. Онно күһүн эмиэ экзамены ааһан дьиҥнээхтии бигэргэтэн бу гимназия үөрэнээччитэ буолбута. Оттон бу гимназияны таларбытыгар биһи уруккаттан оҕолорбутун гимназияҕа биир үөрэттэриэхпит диэн былааннаах этибит. Ол иһин оттон олох бастакы кылаастан уже бу биһи оҕобут төрдүс кылааһы бүтэрдэҕинэ бу гимназияҕа хайата да киирэр диэн сыаллаах-соруктаах этибит. Кыра оҕо эрдэҕинэ биллэр диэчилэр диир, туох хайысхаҕа сыһыаннааҕа кинини уолгун хайдах этэй? Онтон начальнай кылааска олох үчүгэйдик үөрэммитэ, туйгуннук. Ол иһин оттон үөрэх өттүтүнэн олох үчүгэй диэммит билэр этибит. Онно бу араас олимпиадаларга бу начальнай кылааска ыытыллар тэрээһиннэргэ активно кыттар этэ. Уонна оттон бу математика, русскай тыл предметтэригэр оттон олимпиадалар кыттыылаахтара, кыайыылаахтара буолар этэ. Ол иһин оттон олох Бу үчүгэй үөрэхтээх диэммит уонна оттон гимназия бу политехническай хайысхалаах буоларын быһыытынан бары өттүтүнэн үчүгэйдик сайдыа диэммит эрэнэммит оттон бу оскуолаҕа оҕобутун туттарбыппыт. Аха, олус үчүгэй. Онтон Саргылана Федоровна? Үтүө Мин кэргэним Васильев Александр гимназияны бүтэрэн бүтэрбит буолан эрдэттэн билэр этим гимназия эйгэтин. Бииргэ үөрэнэр уолаттарын кытта хайдах эрэ ураты сыһыаннарын иһин эрдэ бэлиэтии көрбүтүм. Уонна буоллаҕына 2004 сыллаахха төрөөбүппүт, төрөөбүтэ улахан уолбут. Ол сыл гимназия уон сыла бэлиэтэммитэ. Гимназия бастакы директорыттан биһи туоһу сурук тутан турардаахпыт. Ол сыл 2004 сыллаахха дьиэ кэргэҥҥэ бастакы уол оҕоломмуттарга диэн аналлаах сурук этэ. Ол суругунан били киирии экзаменнарынан киирии экзаменнар туттарсан киирэллэр дии. Ол туоһу суругунан былааны биһи уолбутугар ол экзамен аһуох киирэр быраап бэриллибитэ диэххэ сөп. Олох кыра эрдэҕиттэн оччо туһаайыллыбыт курдук да? Хаҥа төрөөтөҕө 204 сылга. Онтон ынта биһи улахана бэйэбит кэргэммит кытта үөрэхпитин бүтэрэн баран куоракка үлэлии сылдьыбыппыт. Онтон былаана биир санааҕа кэлбиппит. Уолаттарбыт гимназия үөрэнниннэр диэн сыаллаах биһи Бороҕоҥҥо көһөн кэлбиппит. Мүрүтээҕи иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа иккиэн начальник кылаастары бүтэрбиттэрэ. Оннуттан улахан уол Аҕатын быһаарыытынан киирии экзаменнары ситиһиилээхтик туттарсан бэйэтэ киирбитэ. Кыра уол буоллаҕына кэлэр сылга киирбитэ гимназияҕа. Сыра сыллатааҕы уолаттар Сыра сыллатааҕылара. Оччо тэбис тэҥҥик киэн үөрэнэ сылдьаллар. Билигин тэҥҥэ үөрэнэ сылдьаллар. Сөп. Онто уол оҕону иитии-үөрэтии бастатан туран төрөппүттэн тутулуктааҕар сөпсөһөр буоллаххыт дии. Маныаха гимназияҕа иитии оруола хайдаҕый? Бу туһунан бастаан кэпсэтиэхпит иннинэ, урукку кэмҥэ үлэлээн ааспыт төрөппүт кэмитиэтин үлэтин туһунан Лена Семеновна Павлова кэпсиир сюжетын көрүөхпүт. Үлэлээбит Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүртээҕи Уолан гимназияны бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин социальнай педагогунан гимназияҕа үлэлээбитим, Эйгэ социальнай-психологическай службаҕа психолог, фельдшер, физкультура учуутала буоламмыт уол оҕону ойуччу тутан иитиигэ үлэни тэрийэн ыытарбыт. Биһиэхэ күүс-көмө буолаллара куратордар, гимназия халайааччылара, интернат үлэһиттэрэ. Онтон уол оҕону аҕа быһыытынан иитиигэ күүс-көмө буолаллара аҕа түмсүүтэ, халайааччытынан үлэлээбитэ Михаил Иннокентьевич Стручков. Ону таһынан төрөппүт комитета председателлэринэн үлэлээбиттэрэ Галина Владимировна Амосова, Любовь Семеновна Сивцева. Аҕа түмсүүтэ бастакы республикаҕа ыытыллыбыт «Отец, отцовство, отечество» диэн съезка ситиһиилээхтик кыттыбыта, төрөппүт комитета республикаҕа лучший родительский комитет буолары ситиспитэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ өссө даҕаны гимназия коллективыгар айымньылаах үлэни, доруобуйаны, ситиһиилээх үөрэнээччилэри баҕарабын. Лена Семеновна Павлова гимназияҕа бэриниилээхтик социальнай педагогунан үлэлээбитэ. Кини олус кылгастык билиһиннэрэн ылла. Онтон Саргылана Федоровна эйигин гимназия биир саамай көхтөөх төрөппүтэ диэн бэлиэтииллэр. Төрөппүт быһыытынан саамай сэҥээрэр, дириҥ ис хоһоонноох тэрээһиннэргиттэн кэпсиэҥ дуо? Оттон көхтөөх диэн это биһиги төрөппүттэр бары көхтөөхтөр һэ. Оннуктан кэргэним отто гимназияны бүтэрбит буолан иһин биһиэх баҕар хайдары ураты сыһыаннаахпыт буолуо диэн сыыһа эппэтим буолуо. Улахан уолбут онус кылааска үөрэнэр, кыра уолбут тохсус кылааска үөрэнэр, ол иһин бары тэрээһиннэри барытын икки төгүл ааһар курдукпут дии. Онтон тэрээһиннэри бэлиэтээн эттэххинэ, гимназия аты сыллата традиционнай тэрээһиннэр элбэх балыктары ыытыллаллара. Оҕо буоллаҕына бэһис кылааска киирэн баран атын биир маҥнай улахан тэрээһин удьуор утумаатыахха сөп буолуо. Манна оҕо төрөппүттэрин кытта төрүччүлэрин үөрэтэллэр бииргэ. Онно буоллаҕына тумус туттар ытахаан уруу аймаҕын туһунан кэпсээн курдук оҥорон төрөппүттэр төрөппүттэр кыттыылаах улахан тэрээһин буолар. Оччоҕуна бу гимназияҕа туттарсан киирбит бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ төрүччүлэрин үөрэппитинэн саҕалыыллар эбит дии үөрэхтэрин. Интэриэһинэй туһалаах тэрээһин эбит. Бу тэрээһин ыытыллыбыта ыраатта дуу? Удьуор утума 2008 сыллаахтан ыытыллар гимназияҕа. Бу проект авторынан өр сылларга саха тылын учууталынан үлэлээбит уонна билигин буоллаҕына директоры научнай үлэҕэ солбуйар Бурцева Наталья Васильевна буолар. Онтон биир инник улахан тэрээһининэн посвящение гимназисты диэн этиэххэ сөп. Уолаттар бэһис, алтыс, сэттис кылааска сылдьаннар про гимназист аатын сүгэллэр. Онтон бахсыс кылааска киирэн бараннар уолаттар гимназист диэн ааттанар буолаллар. Бу манна улахан тэрээһин ыытыллар гимназияҕа. Төрөппүттэр эмиэ бары кэлэбит. Уолаттар предметтик учууталлартан араас элбэх тургутуулары ааһаллар. Ол кэннэ төрөппүттэр, учууталлар иннилэригэр кэс тыл этэллэр. Ону тэҥэ трибуна гимназиста диэн биир улахан тэрээһин буолар диэххэ сөп. Бу тэрээһин эрдэ 11 кылаастар эрэ кыттар этилэр. Онтон кэлин икки сыл буолла бэһис кылаастартан ыытыллар. Уолаттар сылга иккитэ төрөппүттэрин иннилэригэр оттон кылгастык эттэххэ былааннарын кэпсииллэр сөп. Эбэтэр былаана туох табыллыбатаҕын, ханнык тэрээһиннэргэ кытталларын былаан курдук оҥостоллор. Буолбут тэрээһиннэрин, буолуохтаах тэрээһиннэрин барытын былааннааннар манна ырыталлар буоллаа дьон аата. Оннук курдук. Сөп. Кырдьык уолаттар бэйэ-бэйэлэрин истиһэн, өрө тардыналлар, холобур оҥостор буоллахтара дии. Төрөппүттэрин, учууталларын иннилэригэр сыалларын кэпсээн, эппиэтинэс ылынар буоллахтара. Онтон улахан ситиһиилээх, үрдүк ситиһиилээх оҕолору чиэстээһин диэн буолар дуо? Урут биһиги саҕана слет хорошистов диэн, отличников диэн баара дии. Бары киэргэнэн, таҥнан-симэнэн, долгуйан аҕай тиэрэ, ол тэрээһиҥҥэ тиийэр этибит дии. Билигин то хайдаҕый? Аха, слет отличников и хорошистов диэн биллэн турар улуус иһинээҕи тэрээһин эмиэ баар дии. Биһиэхэ гимназияҕа оннук ааттаах диэн буолбат. Холобура, сыл бүтүүтэ Добун премиятын туттарыыта буолар. Бу премияны буоллаҕына уолаттар араас номинациялаахтарын сөп. Үөрэтэр предметтэринэн, холобура, математика, русский, информатика диэби курдуктарынан арахсан ситиһиилэринэн номинант буолаллар. Оннуттан Россияҕа, республикаҕа, улууска да буоллун улахан ситиһиилээх уолаттар Чыпчаал диэн үрдүк ааттаах премия номинаннара буолаллар. Оскар игин диэбит курдук буоллаа дии. Оннук курдук форматтаах ааһар аха. Бу тэрээһин 2016 сылтан ытыллар. Быйыл бэһис төгүн туттарыллахтаах уолаттарга. Проект авторынан директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччынан үлэлээбит, билигин Дүпсүн орто оскуолатын директорын үлэлии сылдьар Рожин Валерий Валерьевич буолар. Ити кэпсээбитин курдук хас биирдии проект автордаах эбит дии. Онтон төрөппүттэр өттүлэриттэн туох эмит бэйэҕит проектааххыт дуо? Төрөппүттэр ааттарыттан биирдиилээн кластерынан норуот комитеттар бэйэлэрэ подпроектордаахтар. Холобура, эттэххэ, литературный проект «Березка» диэн баар, «Ааҕарга угуйар читаем всей семьей» диэн баар, «Музыка нас связала» диэн проектаахтар, «Письмо солдату» диэн эмиэ үлэлии турар. Онтон уопсай гимназия төрөппүт комитета «Я родитель» диэн проектаахпыт. Манна төрөппүттэр бэйэлэрин талааннарын көрдөрөллөр. Ону тэҥэ дьиэ кэргэннэрин тустарынан кэпсииллэр, дьарыктарын көрдөрөллөр уонна уол оҕо иитиитин иитиитигэр опыттарын атастаһаллар, араас ситуациялары ырыталлар. Ону таһынан төрөппүттэр араас акцияларга кыттабыт. Уус Алданнааҕы репетиционнай киин оҕолоругар Саҥа дьыллааҕы бэлэх оҥорон биэрээччибит. Уонна биир сыл «Сырдык санаа кыната» диэн благотворительный концерт ыытан турардаахпыт. Сөп, улахан баһыыба. Онтон оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга төрөппүттэр хайдах үлэлиигитий? Оттон төрөппүт уопсай төрөппүт комитетын таһынан өссө аҕалар сүбэлэрэ диэн баар. Манна оттон гимназия оскуолатын директора бэйэтэ иилээн-саҕалаан ыытар. Манна хас биирдии кылаастан биирдии аҕа төрөппүт талыллар. Уонна дьэ бу оҕо оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр туох баар улахан мероприятиеларга, тэрээһиннэргэ барытыгар бу аҕалар дьэ кыттар уонна оҕолорун кытта тэҥҥэ сүүрэр-көтөр буолаллар. Ону онтон этэр буоллахха, сылын аайы ыытыллар военно-полевой сбор диэн баалар. Бу үөрэх дьыла саҕаланыытыгар күһүн балаҕан ыйыгар икки хонуктаах оҕолорго бэһис кылаастан 11 кылааска дылы сбор ыытыллар. Манна дьэ оҕолор туох баар бу айылҕаҕа сылдьар навыктарын, сиргэ-уокка хайдах сылдьыахтаахтарын, оннуттан байыаннай дьыалаҕа бэлэмнэнии быһыытынан ыытыллар. Аҕалар бу тэрээһиҥҥэ оттон учууталлары кытта тэҥҥэ оҕолорун кытта сылдьаллар. Ас астааһына, палаакка туруоруута, оҕолорго хайдах уоту оттору көрдөрүү, оттон уопсайынан бу тыаҕа сиргэ-уокка сылдьаргыттан үөрэтиигэ биһиги прямой кыттыгастаах буолабыт. Оҕолору тургута бараллар былаадьы уопсайынан. Манна майгынныыр өссө биир проект баар. Бу ахсыс кылаастарга ыытыллар. Ол курдук саас ыам ыйыгар үөрэх дьылын бүтүүтүгэр ахсыс кылаас оҕолоро оскуола учууталларын кытта уонна төрөппүт аҕалара кытта чугас сытар нэһилиэктэргэ, дэриэбинэлэргэ билисибиэтинэн айанныыллар. Эмиэ хонуктаах айан буолар. Манна дьэ бу эмиэ тургутуу биир көрүҥэ буолар. Оҕолор нууччалыы эттэххэ целеустремленностька үөрэнэллэр. То есть бэйэлэрин иннилэригэр турар сыаллары, задачалары толорорго үөрэнэллэр. Онтон ол нэһилиэктэргэ сылдьаннар эмиэ тугу эрэ атыны интэриэһинэй көрдүүллэрэ иһин буолуо да? Нэһилиэктэр памятниктарын, кэрэ-бэлиэ сирдэрин көрөбүт, уонна кинилэр историяларын таарыччы үөрэтэллэр. Бэйэҥ кэпсээҥҥиттэн иһиттэххэ, велопробегка ахсыс класстар сылдьаллар эбит дии. Онтон атын класстарга манна майгынныыр тоҕо эмит проектар бааллар да? Онус класстарга экстрим поход диэн баар. Бу гимназия бастакы директора Валентин Иванович Филиппов төрүттээбит проега буолар. Манна онус класстар аҕаларын, учууталлары кытта уонна Директор салайыылаах 2-3 хонуктаах бу походка барабыт. Онно бу саамай ыраата сылдьыбыт сирдэрбит диэн Сыырдаах, Өнөр бөһүөлэктэригэр бара сылдьыбыппыт. Онно бу велопробегтан уратыта диэн манна оҕолор сатыы бараллар. Ол сылдьаннар оттон бу айылҕа араас көстүүлэрин, нэһилиэк эмиэ историятын, бу кэрэ бэлиэ сирдэрин оттон көрөн, билэн, элбэххэ үөрэнэн кэлэллэр. Ол түмүн онтон биллэн турар оҕолор тоҕо эрэ араас бырайыактары, дакылааттары суруйбут буолуохтаахтар дии. Сээпэт ити сайыҥҥы кэмнэргэ күһүн, саас сылдьаллар эбит, то кыһын туох тэрээһиннэри ыытаҕытый? Кыһыҥҥы кэмҥэ бу кыра кылаас оҕолоругар, вот бэһис, ахсыс кылаас оҕолоругар саас халлаан арыы сылыйыытыгар муус аннынан күөгүлээһини ыытабыт. Ол буоллаҕына биһиэхэ Мүрүлэ күөлүгэр буолар. Онно ити араас хаахынай, кыһытай, балыктарга оттон оҕолору балыктааһын бастакы ньымаларыгар үөрэтэбит хайдах күөгүнү сатаан туттарга, хайдах ойбону тэһэргэ. Оннуттан бу манна тэҥинэн күрэхтэһиилэр ыытыллаллар сүүрүүгэ, хомуур хапсаҕайыгар, уот оттооһунугар, хаары уулларан уу оҥоруутугар. Ити кылаастарга барылара күрэхтэһии буолар. Ол түмүгүнэн оттон кыайыылаахтар баарылланнар эмиэ оттон күрэхтэһии курдук буолар. Оннуттан улахан кылаас оҕолоругар тохсус уонна 11 кылаастарга күһүн муҥха буолар. Күһүҥҥү муҥха манна эбэҕэ күөл кэпсэтэн анаан балыксыт балыктыыр муҥхаһыт, то есть муҥхаһыттары кэпсэтэммит. Дьэ биһиги бу Оргунуоп диэн киһини кэпсэтэбит. Дьэ уонна ыллаан ол онон киирэммит оҕолорбутун кытта балыктыыбыт, онно балыкпытын үллэстэммит оттон дьиэбитигэр илдьэ барабыт. Хоргуннаах баҕайы балык мин испит буолуохтааххыт элбэхтэ дии. Сөп. Онтон оҕолор, аҕалар уонна учууталлар диэн күрэхтэһии буоларын истибитим. Ол туһунан баһаалыста сиһилии кэпсиэҥ дуо? Бу кыһыҥҥы өттүтүгэр ыытыллар бу военно-прикладной күрэхтэһиигэ ананар. Ол курдук бу саас февраль ыйга 23 февраль бырааһынньыгын чэрчитинэн оттон аҕалар, оскуола үлэһиттэрэ эр дьоннор уонна оҕолор улахан кылаас оҕолорун икки ардыларыгар үс хамаандаҕа арахсаммыт бу оскуола иһигэр күрэхтэһэбит. Онно оттон сыал ытыытыгар, канат тардыһыытыгар, гиирэ анньыытыгар уонна даҕаны атын күрэхтэһии көрүҥнэргэ күрэхтэһии буолар. Онно ол түмүгүнэн эмиэ кыайыылаахтар быһаарыллаллар. Өссө биир кыһыҥҥы тэрээһиннэргэ биатлон күрэҕэ киирсэр. Бу манна дьэ саас оскуола таһыгар тахсаммыт бары күрэхтэһэбит аҕалар, учууталлар уонна оҕолор буоламмыт. Тус-туспа хамаанданан дуу или хайдах? Оттон оҕолор бэйэ-бэйэлэрин икки Биһи аҕалар оттон көмөлөһөөччүлэр буолабыт. Учууталлар буоллаҕына кинилэр бу дистанцияларга тураннар оттон туох судьуйалар буолаллар. Тэрээһин үлэтигэр да. Сөп. Оннуттан оҕону эт-хаан өттүнэн иитиигэ оттон бары өттүтүнэн күүс-көмө буола сатыыбыт. Бэйэбит премьербитинэн оттон аҕалар хайата даҕаны оҕолорго бу инники олохторугар оттон күүс-көдьүүс буолуохтаахпыт дии саныыбын бэйэм. Оннуттан туох баар тэрээһиннэргэ барытыгар активно кытта сатыыбыт. Өбүгэ төрүт үгэһин сайыннарыыга эмиэ араас үлэлэр ыытыллаллар быһыылаах. Олоро бу ролигы көрдөхпүнэ, сүрдээх үчүгэйдик хабылык, хаамыска көрүҥнэригэр оонньууллар эбит оҕолор. Интэн ураты өбүгэ оонньууларыгар атын көрүҥҥэ дьарыктыыллар дуо? Үс сылга биирдэ ыһыах тэрийэбит. Бу уопсай оскуола үөрэх дьылын түмүктүүр тэрээһинэ буолар. Манна оттон бу күрэхтэһии чэрчитинэн Боотурдар оонньуулара диэн күрэх ыытыллар. Манна биэс көрүҥҥэ уолаттар күрэхтэһэннэр хапсаҕай, тутум эргиирэ, кыыс эккирэтиитэ уонна үс төгүл үс көрүҥ ыстаныы көрүҥэр күрэхтэһэннэр ытыс кыайыылааҕы быһаараллар. Манна тоҕо баҕалаах оҕолор кытталлар дуу или сүүмэрдээһини бараллар дуу? Онтон улахан кылаас оҕолоруттан ким баҕалаах кыттар. Уол оҕону ойуччу тутан иитэр-үөрэтэр Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларыгар төрөппүт оруола улаханын көрдүбүт, иһиттибит. Төрөппүт кэмитиэтин үлэтин туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Ол эрэн хомойуох иһин биэрибит түмүктэнэр чааһа кэллэ. Киһи истэ олоруох курдук, ситиһиилээх таһаарыылаах үлэҕит өссө да сайда чэчирии турдун, уолаттаргыт өрүү инники күөҥҥэ гимназияларын аатын ааттата туралларыгар баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.